Chorolo, pherangke abitung, nanglitum neli rindi an mate neli hem an nangkahumri apot. Ahokpet neli men lake Rustom Terang, neli Singhason ahavar, neli rong lake Rongnogor Nihang Teron arong. Neli non kehaidun labangke Longbi Chidu Karbi Talent Hunt along neli audition pidun lake dak Volongkom Aji alongsi neli audition pidunlo, lapen ako dambom dambom pen mega audition, mega audition pen top 50, top 50 pen top 30 an undet pen patumi abang neli top 10 angdeng mate grand finale angdeng an neli undunlo lapen det neli labangke first runner up, neli second anong-e si neli longdun-iklo. Ahok neli labangso lun kan anatthu abangke neli ning masi neli hangpik apot, neli non iphrang kevangji lang sitame neli ansose chebor-idunji si neli ning mathalo lapen ning hanglo. Lapen ako non nelitum arong ba nelitum la ahavar along sitame non neli pen ove akimi atum aphan sitame neli pachini kangtung. Bor-ilote kat maduta keplengple ason ave, mate kechunche ason ave. Lasi methang jongsi chebor-ilo le putangte ajat ason sitame chun. Non neli sitame ho komantu penlo ne neli bor-ilo. Non pu abangke neli ahokpet neli kemang kechunlo pusi neli chemathalo. Ako ansose neli non iphrang kevangji lang sitame neli ansose chebor-i ponthu lang. Neli aphrang Karbi Anglong Singing Superstar along sitame neli season 2 ahut neli chepatedun-iklo. Bonsitame neli halabangso ahut neli kethekthe det ajoine, mate kethek o-e ajoine neli top 10 an ke neli ledun-iklo. Bonsitame neli kadure mate kethekthe ajoine si neli top 10 along angdeng along abang neli lo-ik choklo, final round abang neli chepaledun thekthedetlo. Ante non abangke nangli ko-an kachesik kedo pensi patumi labangso Longbi Chidu Talent Hunt along nangli hini angdeng an kepaledunji aphan ko-an chepaduk pensi nangli paledunlo? Chepaduk abangke neli bihek thihek pen sitame neli lun ahin abangke neli ning hang-o. Neli ho lo charlibom ahut pen sitame neli lun aphuthak anat abangke neli ahokpet neli ning hangpik. Lapen neli methang sitame neli chebor-i. Chebor-ibom, chebor-ibom pen sitame non labangso Longbi Chidu Talent Hunt along an abangke neli kechunlo, neli ning kehang kechunlo pusi neli ning chemathalo.